lasho lashintsha izulu lamnyama labafazi bethu binyama kwazi sesekufika ukhanda lemtshelo wakho usiphithiphithi swelele samasele sefika umaphuza amanzi emlanjeni ngokhezo kwazisa nenjiya waqeda amanzi ngolimi intandane enhle ekhothwa inkondlo kwazisa ngazalelwe enkanini umfule nguphuzayo unkanini umhayi wenkondlo ezayibuza ibhalobani ngiwulo mtholo wasinduza haraza acela ukuphathiswa kunqindi yebhokholo nginguphuma singena usehle senyuka isibhamu somlabalaba mina ngimina wena uwena bona bayibona laba nale nkondlo ngathi sebeyayilaba umabhala nobhala wonke amagama azabhale namagama ezitha zakhe ngiyiphilise lapha zifo zonke ujithi zenze general thatha zonke umtshengo bethu amakhosi ngoba ungabethu abafokozana ilanga lingawalixosho zinkukhu ungena ngapha zinsimbi uphuma ngapha maketa ngixuma ngapha inkondlo ngibhala imbhalo ejikisa umthakathi esaya kamakhelwane yovala impumelelo ngimbize efuza ukhamba usanda semfeni umathatha impumelelo ngozwane maqede ebhalele ekhanda lesisa sakhe noma ngabe bempheke ngokozwane ijuba likanokela hamba eminyakeni edlulile abuye ngaqhuthiwe usihlava wenhlamvu yenhliziyo elihlazana maphakathi xiza igazi ligqize ngombala uhlazana uhlale ehlomile ezingovola shaya insizwe ephethe ivolovola ikipi ngovola maqeda ithoba inxeba ngovolo uma bona bulawe nondaba kayikhonja bamfuna phansi naphezulu umsela wehobho usalubanjwa abathanda ukubeka amathemba buko abanye abantu ngingwene ngonyama eyabhonga ngaphansi kwamadola kwazama uzama umhlaba ngingcange eqashula amaketanga zinkulungwane maqeda ishaya umkhulungane kuze kuvuka umkhulungwane uma vula kuvaliwe oza inkomo eyazala umuntu abantu bebuka ngilento ekhalelo zingane ezincane uma siqeda kuzalwa ulizwi likhale emaweni umhlahlo ndlela kube kuhle kuhle kukagogomaweni inqola lenqolo bane yamagama ungashaya phansi kushunquthuli uma kukhona nenkinga kavele kuliwe usebo lami ngilibuza uzahara ngoba hlezi liloliwe uma xabula inqaba ngesiqhambe nqa exikika anqaphe kuhle kwebhaqa uma shaya itsheli lodwa ngezinyoni ezimbili unsuku mbili owabuye ekhaya ephethe isihliba nephepha maqede bambuza usiphatheleni bathi uma ungangazi bongibuze ekanseleni inkondlo uyabulala inkondlo uyaphilisa